Үтүө күнүнэн Инстаграм пока ыҥырар. Үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына 2 плюс. Иһиллэр, көстөр буолла даҕаны 2 плюс. Туруораҕын да иһиллэр да үчүгэйдик. Эпчиттэн бүгүн дьоннор киириэхтэрэ дылы туох Инстаграм ыҥырар. Онно Инстаграм ыҥырыар дылыттан бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн саҕалыахпыт иннинэ оттон бэлэм иннигит Аһаа. Бэлэм иннигиттэн эрэнэбин, онтон наһаа оннук чэпчэки тема буолбатах. Хас биирдии киһи сүрэҕин таарыйар тема диэххэ сөп. Ону бастатан туран махтаныахпын баҕарабын. Бу иннинэ инсультаах киһини көрөргө диэн биэриини оҥорбутум прямой эфире. Ол онно били аҕам тыыннааҕар Ити теманы киэҥ тема буоллаҕа дьону кэпсээн хаалбыппыттан аҕабар махтанабын уонна тоҕо диэтэххинэ онно успейдаан кэпсээбэтэҕим эбитэ буоллар баҕар билигин арыйа атыннык кэпсиэм этэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ инсульт ара ити биэриигэ инсульт ара отон инсульттаах киһини көрүү уонна кинини өйөөһүн уйулҕа өттүнэн дьэн кэпсээтэҕим дии основнойун. Ол курдук инсульт син биир арааһа элбэх. Ити икки араастаах, ол онтон били төһө бириэмэни аһардыммыккыттан, хайдах бу инсультаабыт киһини көрбүккүттэн бастакы медицинскэй помощь оҥорбуккуттан улахан аҥаар тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол курдук оттон бу төрөппүттэриҥ анараа дойдуга бардахтарына бэйэҥ уйулҕаҕын хайдах салайыныахтааххын диэн эмиэ наһаа дириҥ өйдөбүл, дириҥ өйдөбүл. Ол онно буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтин ис кутут төһө бэйэтин салайына үөрэммититтэн, ол аата ис туругун истэ үөрэммититтэн наһаа туһалаах. Мин бэйэм оттон бу теманы киэҥник, куоҥнук ситиһии эйгэтигэр онлайн оскуолабарыттан ырытан турардаахпыт, турардаахпын уонна оттон куттал туруктарын кытта үлэлээһиҥҥэ бу средаҕа эмиэ буолуохтаах, онно эмиэ үлэлиэхтээхпит диэххэ сөп. Чэ, ол курдук буоллаҕына, бу киһи анараа дойдуга барааһыныгар айаннааһыныгар этэҥҥэ бэйэтин санаатынан айаннааһыныгар уонна холкутук айаннааһыныгар элбэх дьону кытта үлэлээн-үлэлээн кэлбитим диэххэ сөп. Уонна оттон эннук аҥаардастыы ыарыы эрэ нөҥүө буолбакка, бэйэҕэ тиийинии буоллун, туохха буоллун араас түгэннэргэ, дьиэ кэргэҥҥэ буолбут ситуацияларга тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии киһи бэйэтин чугас дьонун ыытара, ол аата ынараа дойдуга ыытара, суох буолбутун билинэрэ ыарахан. Ол именно бэйэтэ эмиэ этаптардаах горевание диэн, горевание этаптара диэн Google-тан эмиэ булан көрүөххүтүн сөп. Ол онно буоллаҕына үксү дьоннор иккис эбэтэр үһүс этабыгар киирэн бэйэлэрин кытта кыайан үлэлэспэккэлэр, соччото суох бэйэни аһынар аһыйар турукка киирэннэр онно баһыттаран кыайан дьоннорун ыппакка хааллар. Ол түмүгэр оттон эппит-сииммит, өйбүт-санаабыт эмиэ бэйэбитин буруйдаах курдук сананаммыт наһаа элбэх ыарахаттары атын эйгэлэргэ киһи олоҕор тугу ситиһиэхтээх эйгэлэригэр араас туохтары мэһэйдэри оҥорор. Эп, ону оттон бастатан туран саҕалыырбар кэпсиэхпин баҕарым холобура буоллаҕына бэйэм уопуппуттан, бэйэм билэрбинэн, бэйэм тугу аһардыбыппыттан манна ол эбэһээт оннук буолар диэн буолбатах. Оннуттан бэйэҕит истэр, көрөр буоллаххытына туох баар төбөҕүтүгэр баар бэйэҕит убеждение ыларгытын, тоҕо диэтэххинэ үксэ дьон били ынараа дойдуга барыыны диэн арыый мөкү диэххэ дуу эбэтэр ыарахан иһин соҕустук ылынар. Эп ол гынан баран биһи бу орто дойдуга кэлбэтэхпит, биир бары барардаах сирбитигэр барабыт буоллаҕа дии. Ону сөпкө өйдөөн, холкутук холобура итини бу кэпсиирбэр ити ханнык өйдөбүлгэ сиэттэрэбин диир буоллаххына, мин бэйэм аймахтарым уонна тоокойдор диэххэ дии, уопсайынан бэйэм кырдьаҕас эдьиийдэрим, убайдарым, саҥастарым, күтүөттэрим, бу аҕам убайдара бары киһи ынараа дойдуга бардаҕына абыраммыт киһи дьэччилэр. Ынараа дойдуга баран дьоннорун бэйэлэрин кэлин көрсөллөр диэн, оннуттан ынараа дойдуга эмиэ олох баар диэн. Оннуттан бу орто дойдуга биһиги хаалбыт дьоннор тулуурдаахтык тулуйан аһардынан, оннуттан кинилэр ситиспэтэхтэрин дуу гыныахтаахпытын гына гынан ситиһэн кинилэри үөрдүк сылдьыахпыт диэн, оннуттан үөһэттэн төһө да кинилэр эттэри-сииннэр телолара манна суоҕун иһин кинилэр биһи эппитиэр-симмитиэр хааммытыгар бааллар диэтсэ. Тэ биһи эмиэ хаһан эбитэ көрсүөхпүт диэн, ол гынан баран мин бу орто дойдуга гынарым наһаа элбэх диэн. Итинник курдук өйдөбүлтэн тахсар, уоннуттан холобура ыалдьаһытар киһи барааһынын эрдэ билэр, ханнык баҕар түгэҥҥэ буоллун, биһиэнигэр эмиэ оннук этэ, оттон аҕам эрдэ үс күн иннинэ баран эрэбин быһыылаах олох бүттүм диэн эппитэ, онон били көрбүт буоллаххына, эн дьоҥҥун көрбүт буоллаххына, бу кинини ыарыылаабыт буоллаххына, эбэтэр буоллаҕына олох киниэхэ улахан маннык буруйа суох курдук сананар уонна туохчака холкутук төрөппүккүн кытта холкутук аһаҕастык тугу да кистээбэккэ киниттэн сүбэ ылан төрөппүт курдук көрөр улаата улахан киһи курдук көрөр буоллаххына эйиэхэ холку буолар. Онтон өскөтүн бэйэҥ буруйдаах курдук сананар буоллаххына эбэтэр ыалдьаһыт даҕаны тугура сыыһаны-халтыны оҥорбут буоллаххына, арыйар хаттарда эбэтэр буолла эмискэ били ыраах сылдьан баран суох буолбутугар похоруонаа кэлэр буоллаан дьэ көмөөһүҥҥэ онно кэллэххинэ эмискэ көрү кини били тыыннааҕынан көрө сылдьар буоллаан өйгөр санааҕар онтон маннык эмискэ көрдөххүнэ онно эмиэ ыарахаттардаах буолар. Дьэ ол ыарахаттар эн бу чугас киһигин суох буолбутун өйдөөтөххүнэ эйиэхэ сүрэҕиҥ кылын таарыйар. Бу таарыйар, ол таарыйарыҥ чувствуон, иэйээниҥ эйигин холобура уруккуну да санатар буолуон сөп, араас олоххуттан түгэннэри санатар. Ол таарыйар турукка эн иһин биир баар буолуохтааххын, онно ол таарыйар туруктар билин хайдах эмэ уйадыйан ылаҕын сөп. Хайдах уйадыйаҕын, бэйэҕин аһынаҕын, кинини аһынаҕын, хаһан туох буолбутун ону өйдүү түһэҕин иин диэбит курдук сөп. Ол оннук турук баара бу эйиэхэ эмиэ биир үөрүйэх быһыытынан кэлэр. Ол ону ылаҥҥын быраан кээспэккин хайдахтаҕына, ол онно эн эмиэ иитиллиэхтээххин, ол ону эмиэ эн чувствуйдуохтааххын, ол оннук чувствуйдуурун именно оннук туругу билэриҥ. Холобура, оннук туругу билэриҥ бэйэҥ нөҥүө хас биирдии киһи киэнэ атын-атын буолла дии, билэриҥ эйиэхэ туһалаах. Ону буоллаҕына ити туруктан халлан, куттанан, ити турукка киирэн, ол туругу иһийэн, иһиллээн көрбөккө онтон куотар түмүккэ ол турук үйэн тухары маннык соһуллар. Ол иһин ити чордон аҕас чаас иһигэр ол туругу кытта бэйэҥ буолуохтааххын. Уонна буоллаҕына бу маннык буола турарыгар бэйэҥ өйгүнэн-санааҕынан уонна эйигин аттыгар баар дьонноргунан били аттыгар төһөнөн элбэх киһи баар онно үчүгэй. Онтон өскөтүн эн соҕотох буоллаххына ыарахаттардаах. Ол иһин бэйэҕин салайына, өйгүн-санааҕын уонна бу кутуҥ тугу этэрин, тугу чувствуйдуурун истэ үөрэнэн ону эрдэттэн салайына үөрэнэр буоллаххына холобура ол аата бэйэҕин аһыйбат да уох буолбут киһини эмиэ аһыйбат барыахтаах буолуохтаах диэн өйдүүр буоллаххына өйдүүр буоллаххына, киһиэхэ арыый холку. Онтон өйдөөбөт буоллаххына, бэйэҕин аһынааһыҥҥа түбэһэҕин, кинини аһынааһыҥҥа түбэһэҕин, хайдах бу кинитэ суох олоруохпун сөбүй диэн санааҕа киирэҕин, онуттан били эппиккэ дылы дьиэ иһигэр, таһыгар киниттэн кини быһаара сылдьыбыт боппуруостар элбэх буолла. Дьэ, ол боппуруостар кыһалҕаларыгар киирэн хаалыаххын сөп. Ол иһин буоллаҕына ити туругу эн наһаа үчүгэйдик бэйэҕэр иҥэринэҥҥин, ээ бу турук маннык, мин маннык ханыахпын, мин маннык уйадыйан ылыахпын, мин маннык ытыахпын, мин маннык аһыйыахпын, мин маннык гыныахпын сөп диэн бэйэҕэр өйдүүр буол. Миэхэ бу турук кэлэн ааһан хөп диир буоллаххына, эн ону онтон түргэн бай тахсаҕын. Онто итинник гыммат буоллаххына, темата төрөппүттэр төрөппүтүҥ ынараа дойдуга бардаҕына бэйэҥ туруккун хайдах салайыныаххын сөп диэн. Сөп. Тоҕо мин бу сибиэһийэ эрдэҕинэ онно бэйэм уруумну иитинэ сылдьар кэммэр итини кэпсээн кэбиһэбин. Бу маннык кэпсиирин ото хас биирдии киһи ону кыайан кэпсээбэт эрээри, били бэйэбит опытыппытыттан олоҕурар буоллахпыт итин ити нөҥүө бэйэбит элбэхтик үлэлээбит буоламмыт онно бэйэм личнай олохпуттан ылабын сөп ол хантан эрэ маннык гыныҥ итинник гыныҥ диэн буолбакка маннык гыныахха сөп диэн маннык биһи аһардынныбыт диэн сөп ону холобура буоллаҕына биһи аҕабыт ол Аҕабар бэйэм эмиэ санаабыттан көрдөһөр этим мин илиибэр эрэ быстыма диэн. Тоҕо диэтэххинэ кини ийэ кини эдьиийин, күтүөтүн, кини улахан убайын эт маннык кини иннинээҥи убайа айым бары миэхэ илиибэр быстыбыттара уонна оттон бэйэм эмиэ бу чочуга буолбут баһаарга эмиэ оҕолор били өлүктэрин булан баран муоркаҕа эмиэ бэйэм биэс племянникпын хоруккугарга муорка көмөлөспүтүм бэйэм эрдэ медик үлэлээх идэлээх этим буоллаҕа дии ол иһин итиннэ били стресс устойчивай соҕуспун да диэххэ сөп уонна ити нөҥүө ааспытым били эпикэлы бу киһиргээһин да туох да буолбатах бу просто да олоххо буолбут түгэннэртэн били этиҥ халыҥаабыт диэбит курдук ол гынан баран син биирэн төһө да оннук кырдьыбытын иһин эн эмиэ кини оҕото буолар буоллаҕын кыыһа ол иһин буоллаҕына били истиҥ уонна сылаас уонна холку буолар онтон эмискэ буоллаҕына били соһуччу соһуччу шоковое состояние киирэҕин эмискэ буоллаҕына ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтэ ис-иһиттэн бэлэмниир, онно анараа дойдуга барааччы төрүппүтүн обычно киһини бэлэмниир. Онуттан биһи инник инник курдук саныыр этим, ону буоллаҕына аҕам аҕабын реанимация киллэрэн баран били профессионалларга, медицина үлэһиттэригэр бэйэм эмиэ махтанабын. Тоойдоххуна били бары бииргэйин эрдэ үлэлии оҕо төрүүрүгэр уонна араас туохтарга реанимация реаниматологтары сестра кытта үлэлээбит буоламмын били аҕам профессионал илиилэргэ баар диэммин онно араастан иһин сытар буолааччы уже анараа дойду бараары ол иһин кинилэргэ эрэнэрим наһаа үчүгэй этэ уонна бу кинилэр өйөөбүттэрэ наһаа махтанабын диэххэ сөп. Ону киһиэхэ оттон киһи бэйэтиттэн тутулуктаах барта эн үтүө киһи буоллаххына, эн холку буоллаххына, эйиэхэ эмиэ холку буолаллар дьоннор диэххэ. Чуттан быстыбытын кэннэ ол муорка тиийбиппит, муорка тиийбит хата биһи дьолбутугар диэххэ. Биһи дьолбутугар онно били сууйар тарыыр иин дьоннор бааллар биһи бары били бииргэ төрөөбүттэр буолан муста оҕустук Дубай Монтаартан кэллэ ол күн эмиэ тутатына Быраатым, балтым мин буоламмытыттан бары бииргэ киирэммит сууннаран, ол киһиэхэ көрдө хайдах уйарыттан умнарар курдук. Аҕам барахсан били һымнаан-һымнаан баран, тоҕо диэтэххэ били этэ-иһиинэ барыта тутаһыртаҕа дии. Маннык тутаһырдьа. Инньэ гынан бу уйулларыгар наһаа үчүгэйдик һымнаан-һымнаан дьэ просто били дөлбө ырдаабыт, холкутуйбут этэ. Һуу диэбит курдук этэ. Ол иһин оттон аҕам наһаа үчүгэй этэҥҥэ баран эрэр эбит диэн бэйэтин оттон салайынан кэллэҕэ дии баччааҥҥа буолуот холобура кини маннык дьин эттэххэ биир күн олоҕор ийэтэ аҕата уонна кэргэнэ суох буолар бу 36 саастааҕар онно биһи кыра оҕолорбут тулаайах хааллахпыт холобура это тулаайах диэн буолуут аҥардастааҕылаах хааллахпыт дьэ ол иһин буоллаҕына сразу улааппыппыт диэххэ оҕо сааспытыгар тутатына улааппытым диэххэ сөп билигин эмиэ өссө улааппыкка ньээбит курдук курдук туруктар кэлэллэр. Ол ону эмиэ өйдөөн көрдөххүнэ барыта эйиттэн тутулуктаах буолар сэ. Ол онно буоллаҕына дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ ритуальные услуги диэн баар дии. Ол иһин олор бааллар эмиэ наһаа үчүгэй эбит диэн анаан кинилэргэ эмиэ итинник били туохтаабыта Маны тэнийбитэ үчүгэй эбит, тоҕо диэтэххинэ түргэнник били хакаастааммыт, эппиккэ дылы бары үлэһит буоламмыт, үптээх буолан, арай үбэ суохпут эбитэ буолуо, студеннар эбэтэр туохтар эрэ буоллах эмиэ ыарахаттар баар буолуохтарын сөп этэ. Холобура, онтут атын хоруом оннук маннык барытын оҥороргор сакаастыыргар тэбиэҕин, кириэһиниин барытын сакаастыыргар эмиэ добуоччу үптэн тутулуктаах буолла. Дьон бары үлэһит буолан тутатын онно хакаастаан, неркатын ылан, араас муортан хоруккуган таһаарбыппыт. Онтукай бу били услуганы эмиэ оҥороллор эбит, таһааран биэрэллэр сөп. Биһиэнэ куораттан 104 километр ыраах олоробут, онно үчүгэйбээтин хачытын төлөөтүбүтэ таһааран биэрдэхтэрэ диэн холобура диэн сөп ол оннуттан били хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ыныраа дойдуга бардахха бардахтарына иһин биир ким эрэ бас-көс киһилээх буолаллар батта холобура оннукка мин бэйэм этим диэххэ уонна ол иннинаттан Оксана диэн кийииттээх этибит кини кини бас-көс киһибит буолааччыта сүбэлэһэн амалаһан быһырыыга буолла бэйэбит тулап Бытта быһыылаах сааһырбыппыт наһаа да сааһырбатахпытын да иһин балтым ырааза ас өттүн ылла мин отто организационнай моменын били дөкүмүөнү онто-манта диэн туойдааххына ити дөкүмүөҥҥэ мин наһаа күүскэ сыһыаннаабын ити улахан бу аҕам убайа аҕам иннинээҥҥи убайа суох буоларыгар мин били Үһүс күнүгэр биирдэ дөкүмүөнү сылдьыам диэн сырыттаҕым дии эрдэ били кини. сууйан-тараан хоруобун онтун-мантын буорун буоругар иин сылдьар дьоннору булан оннук аймалҕаҥҥа сырыттахпыт дии. Онно ол ол ыраатта ити уонча сыллааҕыта 79-р барбыта. Ол онно буоллаҕына иккис күҥҥэ бу бастакы күн сууккатыгар түһүүбүн. Дьара кытаат эрэ түргэнник баран бу хайдах буоллуҥ баччааҥҥа дылы туох этэй свидетельство о смерти уонна погребальныйбын ылбакка олороҕун диэн убайым ол аҕам убайа кычаас киһи буоллаҕа дии аҕам убайа инньэ диир ити аҕыс сылыннара тоҕус сылыннара өттүүр аһа сэттэ сылыннара өттүүр эбит инньэ диэбиттээҕэ Ону биһи ойон тураммыт ото киирэммит куоракка Бүлүүгэ киирэммит эмиэ ол погребальный онно өйдөөбөт этим буоллаҕа дии. Ону бу сырыыга араас тутатына бар онно үүрбүтүм-көппүтүм оннуттан тутатына свидетельство о смерти ылан тоҕо диэтэххинэ свидетельство о смерти хорохтуохтар били ынараа дойдуга бара илик дьон үлэлиир үлэһиттэр хорохтор өйдөөбөттөр эбит сэ. Тоҕо диэтэххинэ ити погребальнайын хаччыта буорга сылдьыбыт дьоҥҥо эбэһээт бэриллиэхтээх. Ол аата бу барбыт киһи иэһэ суоҕуннара дойдуга барар диэн өйдөбүлтэн тутулуктаах. Ол иһин буоллаҕына ол хаччытын иһин биэрбэккэ аска таҥаска иһин туттан кэбистэххэ дьоннор кэлэ сылдьааччылар инньэ дииллэр диэн этээччилэр холобур үлэлэһэрбитигэр атын дьону кытта үлэлэһэрбитигэр буорум хаччытын биэрбэтэх диэн Итинник курдук буолла дөкүмүөнүгэр онтон быраатым буоллаҕына буорун хаһааһыныгар аны биоһан кыраадыс. Ол иннинэ икки күн ити реанимация ыытар күнүгэр биһиги били массыынабыт көлөһөтө тэһин да тэһин буолар. Оо, дьэ онно эрэйэҕин буолла. Көлөһө тирэх диэн өйдөнөр дии улаата. Тирэх буоллаҕыттан аҕаҥ эн үрдүгүнэн баар дьоннор буоллаҕа дьэ ону көлөһөбүт тэһин да тэһин буоларын оо дьэ хайдах баҕайыны бу кырдьык бараары гынна быһыылаах диэн ханыыгын искэр гынама таскар били кыттыһыннарбаккын ханаҕар чэ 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 диигин ону инньэ гынан көлөһө иҥбэ олбуттаахпыт диэн икки күлүү олох үөһүн кыраадыс били уруул даҕаны эргийбэт тымныы этэ дьикти тымныы этэ дьэ сухой тымныы диэххэ дуу хайдах да маннык кытаанах тымныы этэ онтон буоллаҕына дьэ инньэ гынан буорбут тоҥ аны били Урут убай бу аҕам убайа уох буоларыгар кладбищеҕа тахсаммыт били көрөр били тыа кладбищета буолан миэстэгин ууруналлар дьоннор. Ону онно сылдьаммын мин аҕам аҕатын аттыгар ийэм эмиэ көмүллэ сытар буоллаҕа дии ону аҕам тугун аттыгар били миэстэ баар диэн көрбүтүм. Инньэ гынан дьэ били эргэ кладбищены киэһэлик түөрт саҕана аҕабын таһааран бараммыт көрдөөтүбүт, сир көрдүүбүт. Онно буоллаҕына өҥөйө түспүтүм арай хаамыы улахан убайа Петров Михаил диэн. Хаамыы улахан убайыгар түбэспит, ону ок хайаны манна баар быһыылаах дуу диэн эмиэ сир көрдүбүт оо онто Уйбаан аттыгар эмиэ баран аҕам убайын аттыгар эмиэ баран көрбүт эмиэ суох. Чэ чэ кэбис бу эргэ кладбище миэстэ булуу суохпут диэн баран саҥаа тиийдибит. Хаҥаа тиийбиппит боотурутааҕыта барбыт киһи Слава диэн аҕам аллар атаһа былыргы урукку дьоннор буоллаа дии эбэттэн сүүрэн кэлэн манна чочуга үөрэнэллэр оонньообут көрүлээбит киһи кини оруобуна эмиэ көмүллэ сытар эбит кини аттыгар миэстэ баар эбит дьэ ол миэстэбитин аны били буорга сылдьааччы дьоннор аны билигин коронавирус диэн ким да сылдьыбат били ол да буоллар дьонноруттан иһин биирдии-биирдии биллэрии ыыппыппыт биирдии-биирдии кэлэн били табаарыстара, доҕотторо кэлэн дьонноро билэр дьоммут бу дьиэ кэргэнинэн доҕордоһор дьоннорбут диэн кэлэ сырыттахтара дьоттон иһин биир аймахтарбыт иһин онно ол барыта уолаттар бырааттара бырааттара ол буорун быраатым көмөтүнэн бырааттара наһаа үчүгэйдик көмөлөстүлэр кини бырааттара мин убайдарым буоллаҕа дии Онно племянниктарбыт диэн алтыа буолан сырыттылар. Инньэ гынан буоллаҕына урут биир күҥҥэ били уматан-уматан тоҥ буор уматан-уматан биир күҥҥэ 5 сантиметр, 5 күрдьэх сантиметрын түһэр били буору түһэр буоллахтарына кинилэр били туох аныгы перфоратор улассаннар диэбиккэ дылы биир күҥҥэ биоһонну хантымыатыр, иккис күҥҥэ аҕыһын хантымыатыр, то икки күн иһигэр. Аҕам оттон били чэпчэки холку киһи киэнэ баартыттан наһаа үчүгэй хатанна. Ол онно дон инник курдук чэһэп. Ону буоллаҕына маннык дьиэн этиэхпин баҕарабын. Холобура буоллаҕына биһиги аҕам сарсыарда алтаҕыттан балтым эрийбитэ. Онно уже били агония киирэн эрэр буоллаҕа дьэ. Били барыахтааҕын билэбит, ол гынан баран били нэһилиэккэ быраас суох куһаҕан эбит. Былырыын баччаларга туохха да Дьокуускайга сокращение, оптимизация буоларыгар күүскэ үлэлээбиттээхпин. Ол курдук бу Чочу нэһилиэгэр уонна уопсайынан атын нэһилиэктэргэ даҕаны быраастары хаалларыы. Аһа, инньэ гынан били бырааспыт хаалбыта эрэ, былаас штата хаалбыта эрээри манна олорбот эбит. Арай. Ону бырааспытын сарсыарда алтаттан тыл көрдөөн көрдөөммүт күнүс 12-ттэн нэһиилэ тиийдибит, күнүскэ алта чааһы үтэрдибит. Онтон киэһэ алтаҕа биирдэ таҕыста холобура. Ону холобура хас биирдии нэһилиэккэ быраас баар буолар ордук диэммин этиэхпин баҕарабын. Итини тоһоҕолоон туран, то есть өссө ол били бырааспыт билиилээх-көрүүлээх уонна эдэр быраас буоллаҕа дии. Билиилээх-көрүүлээх быраас буолан биһи бырааска улаханнык били эрийбэппит иин буоллаҕа дьиҥинэ улаханнык ыксаан эрийэр буоллахпыт дьэ холобура оннук ону буолла кырдьаҕас киһи эрэ буолан эдэр киһи эбитэ буоллар уонна ити бастакы инсульта иһин эбитэ буоллар мин ото суттаһыахтаахпын диэн иһин биир токкуйдуубун ол гынан баран били билигин кырдьаҕас киһи буолан улаханнык хайааппын ол гынан баран дьэ балаһыанньа ыарахан холобура эдэр киһи инсультаатаҕына эбэтэр хайдах эмит түгэҥҥэ түбэһэн хааны бардаҕына ду хайаатаҕына ду итини 15 мүнүүтэ даҕаны улахан туһалаах эпти ол иһин буоллаҕына олох нэһилиэктэр главаларын истэр буоллаххытына эбэтэр бу здравоохранение үлэлиир дьоннор баар буолҕа туох да буруйа суох этэ ити көннөрү дьон тыыннаах хааларын туһугартан нэһилиэккэ хас биирдии нэһилиэккэ улуустан ыраах олорор буоллулар даҕаны иһин биир ыраах толордуннар чугас толордуннар эбэһээт нэһилиэккэ хас биирдии быраас баар буолуохтаах диэн ити өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин тоҕо этэххинэ буоллаҕына балаһыанньа ыарахан буолар Ону бары эмиэ өйдүөхтээхпит. Итинник. Онтон дьэ бырааспыт кэллэ, үчүгэй реанимация кэллэ, коронавируска анализ ыллылар хайаатылар, туохтан аналиһы барыта үчүгэй буолла. Биһи билэр буоллахпыт коронавируһа суох диэммит, бэйэбит эмиэ этэҥҥэлэрбит анализтар барыта үчүгэйдэр диэххэ сөп. Оннук курдук. Ол иһин буоллаҕына итинник моменнарга киһи бэйэтин өйүн-санаатын тутатына бу туохтаабакка бэйэтин аһынарыгар дуу, бэйэтин маннык санаата түһэригэр ити иэйээннэргэ киирэн биэрэн баһыттарбакка бу буола турары барытын осознанно көрөн маннык кэнниттэн маннык итинник кэнниттэн итинник буолуохтаах диэн өйдүөхтээх. Ону өйдүүр түмүгэр кини элбэх бириэмэни сүүйэр бастатан туран уоннуттан бииргэ төрөөбүттэр элбэх буоллулар олох ордук эбит диэн бу соҕотох дьахтар буоллаҕына арай өскөтүн бу тыаҕа диэн этэбин соҕотох дьахтарга наһаа ыарахан билигин балаһыанньаҕа били буор хаһарга хайыырга өскөтүн арай хаччыта суох буоллаҕына эмиэ бу эмиэ ыарахаттардаах диэххэ сөп ону били эппиккэ дылы били атахпыт ыарыйан тураммыт дьоннор хаччынан иин көмөлөстүлэр оттон хаччынан эрэ буолуо оттон тыл-өс өйөөһүн этэҥҥэ буол диэн оттон элбэх бу дьон өйөбүлэ уонна аймахтарбыт бары ким ас ыытар, ким туох эрэ ыытар, ким итинник курдук чэ ким кэлэн барар, ким туохтуу итинник курдук ааста. Онно буоллаҕына, бастатан туран ити чордон аҕыс чааскар олох бэйэн итинник аһара бэйэн туруккун, оччотооҕу туруккун баалаабаккаҕын бэйэҕэр били арыый холкутук сыһыаннаһаҥҥын бу барыахтаах сиригэр дьоҥҥун ыыта ыыттаххына эйиэхэ уже били чордун аҕыс күнүн кэннэ сэттэ күнүҥ арыый холкутук ааһар. Ол биһи тохсус күммүт уже буолан эрэр диэххэ сөп. Уонна иккис үһүс ыйгар дылы бу туруктар баар буолаллар. Ону бу, бу туруктары холобура бу хүтүктээх турук диэххэ дуу, хайдах дуу ол хүтүктээх турук көннөрү баар буолуохтаах. Ол онтон бу маннык буола сылдьабын, итинник буола сылдьабын диэн ол аһара бар. Ол бу аһара барары бу эн үлэлэһиэхтээххин. Оннук аһара барар буоллаххына. Онтон аһара барбат буоллаххына, бу маннык турук баар диэҥҥин бэҕэр миэхэ маннык буолар сөп диэн. Итиннэ олох холобура именно ити учуортун аҕыс чаас кэнниттэн этап горевания диэннэр бааллар. Ол онно киһи наһаа элбэхтэ хаалан хаалар. Ол хаалбыта именно хас да сыл буолар. Онно хас да сыл били дьоннорун ыныраа барыахтаах дьоннорун ыыппаккалар эбэтэр кинини санаа да санаа буолар эбэтэр буоллаҕына хом санаалаах буоллаҕына кини оччото уоҕун санаа да санаа буолар итинник түгэннэртэн киһи бэйэтэ. Туох чаххаһабый бэйэтин харыстаныахтаах уонна бэйэтин сөпкө салайыныахтаах диэн мин итини этиэхпин баҕарабын. Ону ыйытыктардаах буоллаххытына ыйытыктаргытын биэрин оччоттон темабыт өссө киэҥник аһыллыа буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына туох чэргимпин ол курдук холобура өйдөөн көрөөһүҥҥэр били хаартыскалар иһин талаҕын дии. Холобура ол талааһыҥҥа киһиҥ ырайа барбыт киһиҥ ото төрөппүтүҥ ырайа били үөрэн олороро эбэтэр ханнык эрэ итинник курдук үчүгэй түгэннээх били хаартыскалары ылан туруорар үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ, өскөтүн кытаанах баайдык көрөн турар хаартыска баар буоллаҕына, холобура, дьиэҕэ соҕотоҕун иһин кинини кытта иккиэн эбэтэр үс эрэ буолан иһин олорбут оҕотох эрэ буолан олорбут иһин буоллаххына, били көрдөххүнэ кытаанах баайдык көрөн турара ыарахан. Киһиэхэ бэйэтигэр ыарахан буолар. Ол иһин буоллаҕына бэйэҕитин харыстааҥҥытын, кинини эмиэ харыстааҥ. Дьиҥинэ үчүгэй дьоннор буоллаҕа дии. Үчүгэй хаартыскатын булан били фотоальбомҥа А3-га оҥорон батта улуннукка А5-ка хаартыска уураҕын били хара рамкала ол онтуккар үчүгэй рамканы ууран ордук үчүгэй хаартысканы ууран ордук итинник курдук сүбэлиэхпин баҕарабын уонуттан тугу эмит ыйыттаххытына эппиэттиэхпин сөп этэҥҥэ барыта ааста кырдьаҕас кырдьаҕас киһи курдук Оннуттан эрдэттэн бэйэн эмиэ ис куккуттан бэлэмнээх буолуохтааххын. Арба онно мин ити бу түгэннэр буолуохтарын иннинэ успешный ребенок это успешные дети диэн маннык туох баар мастер-китка дополнительный продукт ол ону ыламмын мин үлэлээбитим холобур сэ үлэлии сылдьабын ойон турабын Киэһэ 11-гэ ойон туран онтукайым били хүрээ тохтоото диэн эрийэллэр. Онтон сарсыарда туран бараммын эмиэ үлэлэһэ сытабын онно манна бэйэм оҕолорбун кытта үлэлиибин дии. Ол гынан баран кини кини нөҥүө үлэлии олорор курдук саныыбын. Ити били маннык хайдах диэххэ араас оруолларга киирэн ылар курдук үлэлэһэҕин буоллаҕа дии. Онно кини кини аатыттан бэйэм кини аатыттан, аҕам аатыттан бэйэбин кытта үлэлэһэ олорор курдук этэ, кытары чувствота. Ол онно маннык диэн, если мой ребенок будет успешным, то я буду никому не нужна диэн арайся, ону үлэлэһэбин. Ону көрөбүн, ити классическая установка дьиҥни киһи төбөтүгэр уонна онтон били үлэлээн бүтэн өс хайдах оннук буолар оҕом төһөннөн хайдыылаах төһөннөн үөрэхтээх төһөннөн ситиһиилээх төһөннөн били үлэһит диэн дии бэйэбит дьиэ кэргэммит ыт үлэһиттэрбит диэххэ сөпсө. Кэргэним эмиэ аҕам ийэтэ өйөөбүт киһим кэргэним буоллаҕа дьон кэргэним эмиэ ыт үлэһит киһи. Аҕам эмиэ бэйэтэ үлэни оттон былыр-былыргыттан кыайан кэлбит үлэ диэн били эппикэ үлэһит дьоммут биһиги бэйэбит. Ол иһин били ол иһин да буолуо ону били туох чэ чэ итинник курдук. Э ону буолла ээ кырдьык даҕаны аҕам мин үчүгэйдик эрдэхпинэ үөрэр ээ диэн. Аты үөрэр буоллааччы ону оҕолорбун эмиэ оннук курдук сэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу үс күн били почти түөрт күнү быһа дьиэҕэр уоххун киирэ тахха сылдьаҕын бу оҕолоруҥ бэйэлэрэ үчүгэй аһаан-сиэн ыла били сылдьаллар сеп. Уонна итиннэ өссө оҕолорго этиэхпин баҕарабын холобура наһаа кыра оҕолордоох буоллаххытына бу хоруопка сытарын иһин көрүө суохтаахтар сеп. Холобура, миэхэ эмиэ итинник сүбэ дьон били оҕолордоох дьон дьоннору төрөппүттэрин нараадыйдуйун бардахта хайдах гынабытый диэн иһин биир ыйыталлар буоллаҕа дьону. Иһин биир били наһаа кыра буоллаҕына хоруопка сытар киһини көрдөрөр соччото суох. Холобура, икки хаастаах дьоннор оҕолор көрөллөрө эйин улахан туга суох кинилэргэ маннык наата суох диэххэ сөп эбэтэр буоллаҕына бу аҕыс саастаах уон саастаах ити хаамыы туохтара 13 саастардаах буоллахтарына көрбөттөр ордук ол оннугар барыта бүппүтүм кэннэ били анараа таһааран бараҥҥыт кэпс били дьиэтигэрин бил киллэрэҕит буолла дии ол онно кинилэр аһарыналлар онно иһин биир ытыыллар ол мин орто уолум били ытаан хатыскатын тута сылдьан ытыыр ону это нормально диибит холобур итинник ытыахпын сөп ити турук ити турук итинник диэн киһини суохтуур аһыйар уонна нарадыйдуу итинник бардахта итинник туругу киһи чувствуйдуур биһэми итинник чувствуйдаахпыт диэн оны итинник именно чувствуйдаан хааларыҥ ол аата ити чувствоны билэн хааларыҥ эйиэхэ туһалаах диэн Ол инник иин диэн кэпсэттэххинэ бу киһиҥ ээ кырдьык оннук эбит диэн оҕо оҕо киэнэ кыра буоллаҕа улахан киһи киэнэ улахан. Оҕо киэни түргэн байтык э кырдьык оннук эбит аҕам ото уолум ол орто уолум шибатик кэссиир бөлүүн эһээбитин төһөөбүтүм эдэр хап-хара баттахтаах уонна ытаама диэбит ити мин баарбын эйиэнниин ытаама диэбит итини улаата били бэйэтин кытта эмиэ осознавание кэлэр буоллаҕа дьиҥин оттон туох буоллаҕа бэйэтигэр көҥүллээн принятие ылар быһыыта Буннаран дойдуга барбыт диэн сөп. Онто кыра уолум улаханнык били кыра, ол иһин буоллаҕына ыйга барбыта уонна манна хаһан да кэлбэт диэн били сымнаһыырдык этэбит буоллаҕа дии. Онто улахан уолум армия сылдьар, оннуттан хаамын били муннун бүөтэ этэ оҕо. Онно ынарааттан телефоннаһан кэпсэтэн-ипсэтэн ыраазыттан кини били сиргэ-уокка сыһыаннаах буолан иһирбин аһатыам, били чаайга туох да били мохуорка туох этэй табах мохуоркатын кутаммын отто иһирбэр аҕаммар эһэм барахсан быдан дьылларга быраһаай диэн бэйэм эмиэ туохтуом церемония курдук оҥоруом диэн онно эмиэ ытыыр хайыыр буолла дьон итинник нормально диэн ытыаххын сөп диэн Кэллэххинэ тоже аны кыһын кэлэр декабка онно улаата хайын дьиэтин туруорарбытыгар онно тахса сылдьыахпыт диэн били кэпсэтэбит ипсэтэбит уоннуттан барарыгар оннуттан олох мөлтөөтүм кэлэргэр суох буолуом диэн эппит этэ оҕонньор ол иһин буоллаҕына били сымнаһыар соҕус диэххэ Онуттан оннук эмиэ бэйэн оҕоҕун кытта иһин биир кэпсэтэҕин буолла итинник итинник буолар диэн. Бу маннык түгэҥҥэ маннык буолар диэн. Ону аһара аймаммаккаҕын бэйэҥ хайдах баар гынан ити түгэни ылынаҥҥын аһардынарыҥ ордук диэн. Тоҕо диэтэххэ оттон биһи били хайдах эрэ биһиэхэ һымнаһыар соҕус диэтэххинэ били уолум эмиэ аҕам сыттаҕын улаат эһэтэ эһэтэ сытарын көрдөҕө били көмөлөһө иикпитин-хаахпытын дьаһанабыт киирин таххарын дьаһанабыт ол хаамарга үөрэтэбит хайыыбыт барыта бииргэ кустаан хайаан оттоон барыта били тугар барыта ахтылҕан курдук санаатыгар барыта баар буоллаҕа дьэ ол иһин эмиэ анараа дойдуга баран дьэ били сынньанна диэн холкутуйда сынньанна диэн өйдөбүлтэн итинник курдук диэн сүбэлээри гыммытым уонна буоллаҕына хас биирдии киһи маннык этэргэ бу чэпчэки курдук диэн баҕар саныаххыт ол гынан баран эн бэйэҥ нөҥүө итини аһардыннаххына уонна били хайдары улааппыт курдук сананаҕын биллэн турар уонна кинилэр салгыннарын бу били урукку установка оо дьэ иэдээн буоллайын диэн буолбакка бу туох чаххаһабый халгына бу чордон хонук тухары эн ааҥ халгына турар буоллааччы хас биирдии халгын холобура билигин маннык олорон Эллэй Боотуру олоҥхотун аахпыт буоллаххытына диэххэ дуу эбэтэр Ойуунускай суруйууларын аахпыт буоллаххытына Ойуунускай диэтиҥ даҕаны бу Ойуунускайын салгына кэлэр Холобура, ол иһин эн аҕаҕын саныырын тухары, эн аҕаҕын өйдүүрүн тухары биир барыта үчүгэйин эрэ өйдүүгүн буоллаҕа били эппиккэ да үчүгэйэ кыайар буоллаҕа Онно ол хайыырын тухары эйиэхэ салгына эйиэхэ иһин биир көмө буола турар буоллаҕа Ол иһин буоллаҕына өссө били сымыыт курдук халыҥын өссө халыҥаан биэрэр. Били бүтэйиҥ эйиэни абырахтаан маннык бартан үөһэттэн арчылыы көмөлөһө сырыт диэн этэллэр батта холобура ол курдук эмиэ эйиэни абырахтаан биэрэр барытынан ол иһин буоллаҕына итиннэ аһара ыараханнык сыһыаннаспакка холобура аһара ыараханнык сыһыаннаһыы диэн бэйэҕин аһыныы бэйэҕин аһынныҥ даҕаны холобура бу үчүгэй хаһан баҕар маннык арыы кыра буолар ол үчүгэйи батыһан үчүгэй туруктары батыһан бара туруохтааххын буоллаҕа истэҥҥин бэйэҥ куккунан истэҥҥин онтон хоччотоһуох туруктар буолна элбэхтэр ону иһиттиҥ да аллараа бара тураҕын ол иһин эн бэйэҕин оннук турукка киирээри гынным диэтэххинэ ону билэҕин бэйэҥ чувствуйдаатаххына хомойдуҥ да арази билэҕин бу маннык турукка киирэн эрэбин диэн онно бэйэҕин хостуохтааххын Бэйэҕин, эн бэйэҥ хостоҥмотоххуна, эйигин ким да хостоон биэрбэт. Эбэтэр буоллаҕына, ханнык эрэ бириэмэ ааспытын кэннэ дьэ били хостоно сатыыгын. Онтуган бириэмэни аһардан кэбиһэҕин буолла дьэ ол иһин дириҥник киирэр, ол иһин умнан биэрбэккин, ол иһин бырастыынан биэрбэккин, ол иһин горевание этаабар хаалан хаалаҕын. Онтон бу маннык курдук кэпсэтэн-ипсэтэн бэйэм кытта ээ бу турук миэхэ киирдэ, бу турук миэхэ маннык баар буолуохтаах, маннык мин хомойуохпун сөп, маннык мин аһыныахпын сөп, маннык мин иэйээни билиэхпин сөп, маннык мин ытыахпын сөп диэн. Холобура, ону үһүс күнүгэр обычно буолар. Ити били чордон алтыс чааспыт бүтэрин хэттон иккис чааспытыгар обычно итинник күүскэ киирэр. То эттэххинэн били хоруобар сытарын иһин көрөҕүн бу төрөппүккүн иһин биир көрө сылдьаҕын буоллаҕа дии. Холобура суох буоларын билэҕин, суох буолбутун өйдүүгүн, оннуттан обычно куттал иһин баар буолар. Били ону ол кутталы эн ол кутталга ити куттал туһунан бу ситиһии эйгэтигэр онлайн оскуолалар как раз ровно ол куттал тематын бар тематыгар үлэлии сылдьыппыт практикум. Ол куттал темата онно бу нэдиэлэҕэ бу средаҕа уонна аныгы средаҕа эмиэ буолар. Холобура эмтэнии чэбдигирии уонна коучинг быһыытынан. Онно буоллаҕына ити кутталгын кытта хайдах көрсөрү кэпсэтиһэн ол куттал нөҥүө көрсөн баран хайдах ааһары ол аата били ис туруккар барыта буола турар буоллаҕа дии. Итинник аастаххына эрэ эн кутталгын ааһаҕын. Ааһа иликкин онтон куттана-куттана сылдьаҕын. Холобура боростуойдук этэр буоллаххына, хоруопка сытар киһини төрөппүккүн көрөр буоллаҕа дии уонна көрүөххүн баҕарбакка буола сатыаххын сөп эбэтэр хоруоба сытарыгар ырааҕынан барыаххын сөп. Били куттанаҕын. Ону били эбэтэр буоллаҕына соҕотох хааллаххына иһин куттан эбэтэр таһырдьа хараҥаҕа таҕыстаххына куттанар курдук. Эбэтэр били иһин биир сыттаах буолаллар. Ол сытыттан эмиэ хайдаары халлар курдук иһин буолуоххун сөп. Ити куттал туруктарын барытын үлэлэһиэхтээххин по идее. Ити итини кытта үлэлэстэххинэ итинтэн кыччыыр уонна нормально куттал бэйэтэ хас биирдии киһиэхэ куттал туруга туһалаах буоллаҕа дии. Нормально куттанаргын өйдүүгүн. Для меня это нормально диэбит курдук. Оччоҕо дьэ арыйатын буолар. Ону билим биһи били эрдэ үлэлэспит диин буоламмыт диэххэ ол гынан баран син биир хас биирдии санаа, хас биирдии турук, хас биирдии түгэн, хас биирдии сөкүүндэ атын-атын буоллаҕа. Эн төһө да урут үлэлэссин биир маннык бу анньан кэлэр буоллаҕа холобура. Ону көрөҕүн оҕонньор наһаа үчүгэйдик били хоп-хоп кутук сып-сырдык үөрэн чыпчаан сытарын көрөн астынаҕын. Олох атын куттал буолбатах. Холу куттана-куттана көрө сатыырыҥ иһин буол көрбөтөө буолбатаҕыҥ иһин буолбатах. Били наоборот көрөҕүн. Астынан дууһан ээ оҕом борохсун ээ наһаа үчүгэй табаарыһын доҕорун кэллэ диэн ол били урукку түгэннэрин кэпсиигин окко сылдьыбытын кэпсиигин кыра сылдьыппыт маннык этэ итинник этэ дьэ итиннэ үөрэммиппит манна үөрэммиппит диэн кини дьэ барытын кини туһунан эрэ кэпсэтэҕин ол үс күн тухары Холобура, онно бу убайдарым, аҕам эдьиийин убайдара түүн иккигэ, үскэ дылы иһин олорсоннор күлэн кэпсэтиһэбит. Бэйэбитэр дьиэбитигэр хаалан хаалар буоллахпыт холобура. Ону били өссө эһэм эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт киһи дьэ оҕолоро бааллар этэ. Ол кинилэр тилим хата били коронавирус буолан кыргыттар били биһитини этэр кыргыттар дьэ ас астаабакка иһиккэ охтубата диэн тойдаххына буолун элбэх киһи буолар бу урут холобур этэҥҥэ бу коронавируһа суох бириэмэҕэ дьиэм тоҕус толору киһи буолар буоллаҕа холобура атаарааһыҥҥа ити биһи нэһилиэккэ оннук буолан били эмиэ нэһилиэккэ олорорбут онон үчүгэй тыа дьоно тыалыы буоллаҕа ити холобура бэйэбэҕин поддержкалаһаҕын хайыһыын оннуттан өйөһөҕүн ол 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 хаамыы киһиэхэ наадата диэн ол туһата диэн ол сылдьар буоллаа дии били ыарахан кэмҥэ эйиэхэ үтүө тыл этэннэр били үтүө тыл диэн бу били кутурҕаммытын тириэрдэбит диэн ким эрэ туох эрэ буоллаҕына суруйааммыт да холобура бэйэн эмиэ ис санааҕыттан суруйаан ол курдук эмиэ биир хайдах хоруллубутуттан эйиэхэ били туга кэлэр буолла иэйээнэ чувствуета диэххэ Итинник курдук ол иһин буоллаҕына куттанымаҥ уонна оттон анараа дойдуга барааччы дьоннор гарантированно бар-бар буоллахпыт холобура билигин да барбатахпыт иһин биһи эмиэ ааһарыахпыт ама да билигин олорбуппут били чопчаарбыппыт иһин диэххэ да барар бириэмэбит кэлбит буоллаҕына барар барар барыахпытый тоҕо иһин биир ол онно барыта сөптөөхтүк оҕолору иитиэххэ наада дии саныыбын. Холобура, мин бэйэм дьоммор онно махтанабын. Били куруук холкутук ыыталлар этэ. Ханна да аһарыт убайым эмиэ бу аҕам убайа эмиэ суох буолар эмиэ холку этэ. Ой, барда дьэ. Сөптөөҕүн олорто. Куһаан иин дьоннор буолбатахпыт холобура иһин биир сөптөөҕүн олорто. Анараа дойду манна орто дойдуга гынара бүттэ. Анараа дойдуга баран. гынар кэмэ кэлбит. Оннуттан биир өттүнэн куттара иһин төннөн кэлэр, ол аата бу сотору ким эрэ төрүүр кэмигэр кини кута эмиэ төннөн кэлиэ диэн аныыгын буоллаҕа холобура. Ол иһин холку. Ол иһин буоллаҕына холкутук сыһыаннаһыҥ диэн үбэлиэхпин баҕарабын. Хаамай сүрүнэ холкутук сыһыаннаһарга бэйэҕитин кытта үлэлэһин. Бэйэҕитин кытта үлэлэстэххитинэ ол эбитэ буолла били кутталгытын уонна бу киһи туругар основной 228 турук баар. Куттал туруга араас көрүҥэ, үөрэр туруга араас көрүҥ, аһыйар, кыыһырар эмиэ итинник курдук буолан элбэх туруктар бааллар буолла. Дьэ ол туруктары барытын бэйэҕитигэр ээ бу турук маннык эбит, итинник буолла, итинник түгэҥҥэ мин туругум маннык туруктаххар эбит, итинник буола маннык кыыһырар эбиппин. Өссө ону таһан, ити таһан эрэ этэбин. Өссө ону таһынан ол турук киирэрин, бу туругу мин туохха туһалаай, бу туругум миэхэ диэн. Бу турук холобура били эмискэ ыныраа дойдуга бардахтарына төрөппүттэриҥ эбэтэр чугас киһиҥ диэххэ бардаҕына боруоста маннык сүрэххэр анньан кэлэр үтэрбит дьонноох билэргит буолуо бу миэхэ туохха кэллэ это туохха да буолбатар тоҕо тоҕо кэлэрий диэн Тоҕо? Уонна төһө улаханый диэн да, хайдах өҥнөөҕүй, хаһан эрэ маннык кэлбитэ. Холобура, ити барыта эн өбүгэлэргиттэн кэлбит туруктар буоллаҕа дьэ. Холобура, бэйэ өбүгэлэрбит иһин биир ынараа дойдуга эмиэ бардахтар, дьэ кинилэр эмиэ атаардахтар, мин кутум эмиэ ким эрэ кута буоллаҕа дии. Холобура, маннык бара турдаҕа дии. Холобура, ол онно эмиэ билэр турукпут буоллаҕа. Ол иһин ол аһыйыыны билэбит, ол иһин абарыыны билэбит, ол иһин кыыһырыыны билэбит. Ол иһин ити горевание этаптарыгар ханнара хаалан хаалар буоллаҕа. Ол хааларбыт эмиэ бу биһиннибитигэр эмиэ баар этэ. Ону ол сценарий кэлэн манна үтүөрдэн, онно манна кэлэн коррекциялаан, манна кэлэн от өйдүүр буоллаххына. Ону уларытан оччоҕо аныскы эмиэ арый атын буолар буоллаҕа дии. Сымнаһыар. Ол эбэтэр эн бэйэҥ тус бэйэҥ майгын-сигилин бу куттары, бу туруктары ис турук, уйулҕа, санаа хайдах сааһылыырын барытын анализтааҥҥын, хайааҥҥын итини ырытан дириҥник киирэн көрөр буоллаххына, эн ону эмиэ оҕоҕор тириэртэҕин. Чэ эн бараргар эмиэ оҕону эйиин холкутук ыытарбыт. Эн эмиэ эрдэһин холкутук барар буолла. Биһи ону оҥостобут дьигинэ. Онтон эмиэ били көрөбүт аны били кыргыттарым үчүгэй диэн бу икки сыл ыннараа өттүгэр үс сыл ыннараа өттүгэр туох били эдьиийдэрбэр уонна балтыбар иһин мастер-киттаах буоланнар били бу мастер-кит маннык үлэлиир диэн кэпсээн итинэн туттар буоланнар наһаа үчүгэй этэ то диэтэххинэ холку онно онно буоллаҕына били Ким долгуйдаҕына айманара эйин көстөр буоллаҕа дьэ онно ыйытабыт ити айманара биһиэхэ туоҕуй диэн туохха туһалааҕый диэн биһи итини өҥҥө туугуна ону уоскутабыт маннык итинник эн итинник айманыаххын сөп эн итинник долгуйуоххун сөп эн итинник хатаныа уоҕа диэн ханыаххын сөп эн сүрэҕин итинник ыйытыан сөп диэн оччо били уоскуйан хаалар киһи Итинник этэ ону наһаа элбэх бу ити үс-түөрт тобу тоҕус күнү буолар чугаһаата бу күннэргэ өссө элбэҕи биллим көрдүм уонна били бу дойдубар баар буоламмын эрдэ дойдубарыттан бу эрдэ биллэхпит дьэ биир гынан баран оннук буолуо диэн санаабаккын бу гынан искэр билэҕин гынан ону улаханнык таска таһаарбаккын бу ону эрдэ аҕаламмыт уонна били ынараа бэйэм билиим баар Өктөмтөн аҕаларым бу Бүлүүгэ, Чочуга аҕаларым эмиэ ыарахаттардаах бу. Онно оруобуна ол буоларыгар эниин уох буолуом этэ холобур бэйэм уох буолаҕым буолла. Үлэһин онно эмиэ бэлэмнэммит курдук онно аҕам били хайын оттуу сылдьан баран дойдуту били өтөҕөр баран кэлэн уонна хаанта барбаппын диэбит. Ону буоллаа мин ээ чэ тоҕо инньэ диигиний эһит барыам бу дьэ били хаһан да барбатын билэн этэр буоллаҕа дьону били истибэтээ буолаҕын Ону бу күннэргэ наһаа элбэҕи үөрэнним, ону били аҕам төһө да анараа дойдуга барбытын иһин бу кыыһын үөрэтэн такайаһытар. Онтон били күлсүбүт буолуо дьэ барахсан итинник курдук киһи этэ диэн оттон оннук эрдэттэн оннугун билэҕин. Ону били туох да туох суох гынан баран били иһин биир билигин кини уоҕар олоро үөрэнэбит буолна. Кини бэйэтэ эрдэттэн эмиэ били взрослый киһи буоллаҕа дьоно мин өссө урут аныыр туох да эппиэтинэһи ылымматый бу тоҕо биһиэ бартын гыннаттары индианааччыбын а на самом деле кини взрослый биһи кыра оҕо курдук состояниелаах ырыттахпытча холобура. Оны түргэн баайтык улаатан хаалбыт эмиэ диэбит курдук улааппытыҥ эмиэ били бэйэҥ состояниеҥ улааппыт курдук состояниеҥ кэллэҕинэ оҕон эмиэ оннук курдук уолбун ити армия Хабаровскайга сылдьар ону кытта кэпсэтэбит буолла ону кытта кэпсэтэбит онно буоллаҕына улаатан хаалбыт курдукпун диир кини хайдах улаатан хаалбыт курдукпун уонна бу эһэ этэргитин туохтан сэрэтэ сатыыргытын иһин барытын өйдөөтүм диир уонуттан ынара үчүгэйдик сылдьар этэҥҥэ бэйэтэ эмиэ спортсмен оҕо уоннаттан биэбээбит эмиэ сиргэ уокка үөрэппит буоламмытыттан оҕом биир үүтү хайаҕа булан сылдьар эмиэ бэйэм курдук диэххэ ол иһин буола ону инньэ диир Ону саныыбын били ити барыта ийэҕиттэн уонна бииргэ маннык бэйэҥ эйгэҕиттэн тутулуктаах эбит диэн. Кэргэним эмиэ оттон өйүүрэ диэн, такайара диэн ол һыллыы һыллыы кууһа дьарыгар таһымҥар буолбатах. Кини эмиэ ис-иһиттэн өйүүр буоллаҕа дьэ бу итини гыннахпыта хайдах буолуой, маны гыннахпыта маннык буолуо. Уонна отон били бэйэбит эмиэ быраап бырааппын балтыбын эмиэ иһин биир били аһыныы аһыныы таһымыгар буолбатах били улаатыннарыы уонна маннык киэҥник көрүү таһымыгар ол иһин кинилэри кытта эмиэ улахан киһи курдук сыһыаннаһан буоллаҕа холобура ол улахан курдук киһи сыһыаннаһаргыттан кинилэргэ эмиэ улахан өйөбүл онно буолар оччо кини эмиэ били ол турукка киирэн хаалбакка таххан биэрэллэр били ол туруктан таххан били оччотооҕу туруктан таххан биэрэллэр Ону били тоҕо инньэ диэн кэпсиир буоллахпын эмиэ эмиэ элбэх рано клиеннэр элбэхтэр буоллаҕа дьиһэ. Ону ол били төрөппүттэр барбытын кэннэ кыайан ыыппакка эрэйдэнэллэр. Кыайан ыыппакка ол оннуттан эмиэ этэбин буоллаҕа дьэ. Төһө уһуннук тутуоххун тута сылдьаххын баҕараргыттан бэйэҕин тутулуктаах диэн. Киһи ол туругу уһуннук тутара өһөп буолла диэтэҕинэ ыытыахтаах. Били суохтуур туруккун этэбин ити суохтуур туруккун өп буолла диэтэххинэ ыытан кэбиһиэхтээххин ол аата бэйэҥ эккин-сииҥҥин айгыратыа суохтааххын. Тоҕо диэтэххинэ ынара дойду иһин биир көрү билэ истэ. Ол били эппиккэ айылҕа хайдах билэрий эйиигин? Эн ол тиийэҥҥин кыраһыабай тылы этэргиттэн укуоллуургуттан да айылҕа билэр буолбатах. Айылҕа эйигин курдары көрөр. Эн хайдах Хирэйгин ол хирэйин краскалаах буол кылааската онно диэппит буоллаҕа холобур эн дууһаҥ хайдаҕыттан эйиэхэ айылҕа оннук сыһыаннаһар уонна ол эн ону хайдах талбынныыр да хайыыр да кыаҕыҥ суох хайдах баарынан лучше сылдьарыҥ ордук оччоҕо бу били маннык курдук баар буолар хайдар маннык албастары туттан эбэтэр били сүрэххэр наһаа ыарахан ол гынан эрэйиҥ били үчүгэй буола сатыыр иҥин итинник иҥин олох айылҕа өйдөөбөт айылҕа эн подсознание олоҕо эн куккар туох баарын эрэ өйдүүр дьиҥ чахчытык аһардыбыт буоллаххына аһардыбыккын Онно ийэм манна куоласкар бу куоласкыттан тахсар долгуннар туох баар киһи ойбонун барытын таарыйаллар буоллаҕа холобура ойбон диэн аураларын барытын таарыйаллар э бу таххар куолаһын ол иһин эн буоллаҕына ол онно өскөтүн эн аһардына илик буоллаххына эйиэхэ эмиэ оннук курдук турук кэлэр онтон өскөтүн эн бу дьиҥ чахчы өйдүүн оту миэ эмиэ билигин бу иитинэ сылдьар кэммин Чордон хонордо иһин биир итинэбин маны астына дуоһуйа то диэтэххинэ ото астына дуоһуйа диэҥҥэ маннык эмиэ сыыһа өйдөйөххүт ол хас биирдии киһи өйдүүрэ бэйэтин киэн ол гынан мин бэйэм туругум буоллаҕа дии ону хас биирдии киһи бэйэтэ хайда өйдүүрүн өйдүөҕэ маны хайдар холкутук аһардынарга үөрэнии диэххэ дуу хайдар маннык туох диэххэ бэйэҥ хайдар маннык чувствуйдуугун Тойдахына аҕаҥ халгыныгар уйдараҕын. Аҕаҥ халгына наһаа үчүгэйдик буллаҕа дии. Холобура, аҕа, аҕа диэн тыл бэйэтэ аҕалыы аҕа. Ол иһин ол кини долгуна барыбытын эрдэ көрөн-истэн сылдьыбытын өйдөөн көрбөтөхпүтүн дьэ көрөн, вот өйдөөн көрөҕүн гынан баран били туох диэххэ халгын курдук баар буолар өйөөһүн хас биирдии төрөппүккэ хас биирдии төрөппүккэ ол төрөппүтүн хайдах да буолун онтон тутулуга суох хас биирдии төрөппүккэ эйигин сөбүлүүрү эйиэхэ үчүгэйи баҕарара туспунан халгын курдук хайдах эрэ ол ону өйдөөбөккө сылдьыбыккын хайдах кэлин ылынарыҥ эйиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах төһө уһуннук ылынарыҥ ону били өйдүүр буолаҥҥын онно эн өйүҥ-санааҥ бэлэм буоллаҕына маннык салгыннар бааллар иһин диэҥҥин өйүҥ-санааҥ бэйэҥ бэлэм буолла итинтэн бу сопсуһан хаала бу туохха. Чуордун хонугар кини халгына баар. Хаамый тахсан турар кэмэ буоллаҕа дии били үчүгэй халгына диэххэ. Онтон холобура өскөтүн эн өйгөр санааҕар били ытыыр, сонньуйар халгыҥҥа ориентируйся гыннаххына эн ол харгыҥҥа чуордун хонуга уйдарах. Ол иһин ити ыккардын араардаххына, ити ыккардын бэйэҕэр сөпкө салайыннаххына, эйиэхэ арыый чэпчэки буолар. Холобура. Ону бу биэрии буоллаҕа бэйэтэ эмиэ эмтэнии биир биэрии көрүҥэ бэйэҕит билэргит буолуо бу маннык мээнэ тахсыллыбат диэххэ сөп онон бэйэни ону өйдүүр уонна бу маннык үлэлэри кытта үлэлэспит эн бэйэни эккинэн-сииҥҥинэн билэр тугу аһаҥараргын өйдүүр уонна бу киһи кутун үлэтин хайдах хамнанарын иһин-таһын билэр буоллаххына эйиэхэ холку уонуттан көмө улахан көмө тоҕо диэтэххинэ сохранить гынаарык маннык буолар буолла дьонун бу биэрииһин биир элбэх киһиэхэ көмөлөһүөҕэ тоҕо диэтэххинэ барыта биир эрэ киһиттэн тутулуктаах буолбатах элбэх киһиттэн уонна билиҥҥи сыһыаннартан тутулуктаах өскөтүн төрөппүттэргит баар буоллахтарына биллэн турар кинилэргэ сыһыаммыт соччото суох буоллаҕына, үчүгэй сыһыаҥҥа албын үчүгэй буолбатах. Били истиҥ үчүгэй сыһыаҥҥа сыһыаны тэрийэҥҥэ тэрийэргэ бэйэҕитин итиниэхтээххит. Итиннэххинэ эрэ туох эрэ кэлэр. Ээ үчүгэйдик сыһыаннара эппит бүгүн диэн баран били оччотооҕу куһаҕан иэйиини мин оннук кыайан тулуйуом уоҕа диэнтэн буолбатах. Итини иитинэн, итини ыраастанан, уруккуну, кэлиҥҥини бырастыынан, көмөлөһөн, өйөһөн, анан тукайын була били жертвэйин туругар киирбэккэ, взрослость өттүттэн, бэйэҕин өйгүн-санааҕын туппут киһи өттүттэн. Онтон өскөтүн анараа дойдуга барбыт буоллахтарына, төрөппүттэргит барбыт буоллахтарына, оттон биллэн турар барыхта иһиттири бараллар. Ону били өйдүөхтээхпит, ону ону ыытарга наһаа ыарахан буоллаҕына бэйэҕитин кытта үлэлэһиҥ, итини үлэлииллэр, наһаа уһуннук соһумаҥ, ээ өскөтүн холкутук оттон маннык үлэлэспит уонна ыыппыт били барбытын принимайдаабыт буоллаххытына эһиги үлгүтүгэр дьоҥҥут кэллэхтэринэ холку эбэтэр буола билиин маннык олорон төрөппүт барбыт төрөппүттэрдээхтэр диэххэ дии маннык төрөппүттэргитин көрдөххүтүнэ эһиэхэ көрөн үөрэр эбитэр ээ чэ этэҥҥэ диэбит курдук маннык чувство баар буолла ол аата уже ыыппыккыт диэн ол аата принимайдаабыккыт ыыппыккыт уонна холкутук сыһыаннаһаҕыт диэн ону бэйэҕитигэр эмиэ анализтаан көрүөххүтүн сөп дьэ бириэмэбит тиийэн тигинээн бүтэн кэллэ наһаа киэҥ дириҥ тема быһыылаах улахан боппуруостар бэриллибэтэхтэр дуу барылыкытыгар махаайдыыбын уонна барыгытыгар махтанабын туох эмит ыйытыктаах буоллаххытына комментариях суруйаарыҥ хоруйдуоҕум уонна оттон маннык ыарахан түгэҥҥэ түбэстэххитинэ диэххэ ото били ыарахан диэтэххитинэ Бэйэтэ иһин биэрэр туох буоллаҕа дьэ. Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаҥҥыттан барыта сыһыанын ситимиттэн тутулуктаах. Ону маннык курдук түгэҥҥэ түбэстэхтэ кыайан маннык аһардыныы оһуохайын курдук түгэннэрин биир баар буолаллар. Ону кистэл буолбатах. Оннук иэҥ түгэннээх курдук баар буолла да бу туос анныгар суруйдаххытына көрөммүн хоруйдуоҕум. Оннуттан чугас дьонноргутугар өскөтүн оннук да буолан хааллаҕына диэххиттэн ханна барыахпытый буолар кэмэ кэллээ кэлэр буоллаҕа дьэ буолан хаалла бары бииргэ буолан түмсэ түһүҥ уоннуттан доҕотторгутугар атастаргытыгар итинник курдук түгэн буоллаҕына эмиэ буоллаҕына хотя бы ватсаптаан кутурҕаҥҥытын биллэрин ол наһаа көмөлөһөр Ото биһи кып-кыра туохпут буоллаҕа дии республикабыт буоллаҕа дии баар аҕалар үс сүүстэн эрэ тахсабыт нэһилиэккэ да баар уоҕа 800-тэн тыһыынчаттан 200-тэн эрэ тахсаҕын холобура ону бэйэ ыккардын биссэргэр оннуттан билэр доҕотторуҥ атаста бу маннык түгэҥҥэ биллэн турар эйиэхэ чугас эрэ дьоннор далбаатыыллар диэбит курдук махтаналлар. Эбэтэр буоллаҕына кутурҕаннан биллэрэллэр. Онтон итиннэ эмиэ сыымайдаан ыларыҥ наһаа элбэх, үөрэтэр элбэх эбит. Аха, онон хас үөрэннэхпит ахсын, хас төһөнү биллэхпит ахсын бэйэттэн арый улаатан иһэбит уонна атын дьоҥҥо көмөлөһөр кыахтанар буоллахпыт дии. Өскөтүн эн атын киһиэхэ көмөлөһөр кыаҕыҥ суох буолуо эн бэйэҕин кытта дөлбү бэйэҕэр бастакыннан көмөлөһүөхтээххин. Бэйэҕэр бастакыннан көмөлөстөххүнэ эрэ атын киһиэхэ эмиэ тугу эрэ сүбэлиир-амалыыр, туох эмит үчүгэйи оҥорор кыахтанаан бу. Махтал. Дьэ, комментарий хоруйаарыҥ. Аныскыга көрсүөххэ дылы.